Ye ampun dengan nine, nggih, becat bakat siq rayuan-rayuan setan. Kembeq ni, Bu? Sengaq dengan nine tebeng akal araq sekeq. Lamun dengan mame 99. Angkaq lueq laloq. Ha, sengaq dengan nine tebeng napsu 99. Dengan mame araq sekeq. No. Lamun yaq lawan napsu, lawan napsu, napsu dengan nine 99, ite sekeq. Berembe-rembe kekuatan kaum. Ha, ye ampun tebeng akal ite. 99. Jari dengan mame lueq akal. Ndeq tebeng langan julu, muri langan boyaq. Nggih. Ndeq tebeng langan muri lempeng. Ye lueq akal dengan mame. Nggih. Dek, oh ni kadang-kadang sorah uni li julu senine. Kalau tame aiq tu, tu bangket julu uni kemalem, Ibu. Laguq to balin bebalu lalu midang. Ye lueq akal. Paling lueq sin tejagaq ate. Pertame, tejagaq siq tendes. Kedue, tejagaq siq cokor. Ketelu, tejagaq siq betek kiri kanan. Keempat, tejagaq siq tolang daeng kiri kanan. Niki ate, Ibu. Kembeqn paling lueq sin tejagaq, paling aman, paling solah, paling dalem? Sengaq enggaq-enggaqn temelet isiq setan. Aten pelinggih tiang. Ibu, mangkin berembe-rembe kelueq emas. 10 karung bedoe emas, Ibu. Muq pegelanyat nilis leah. Araq segeran den kanggo emas setan. Niki lueq ndeq tao taek du kelas due, Ibu. Nerup jangken pelot kelas sekeq doang taoqn. Ndeq tao taek ojok kelas due. Nah. Nggih, ndeq tao taek. Jangken kiamat ndeq niniq taek ojok kelas due. Embe niki dengan-dengan saq penganak kepeng. Jangken pelot penganak kepeng ndeq tao taek ojok kelas due. Lamun kene gadis, belum tentu perawan. Laguq lamun kene perawan, pasti onyaq-onyaq batur bajang. Mun wah keras aten, taran wah tao tie senu tao keras ate nuni. Nggih? Tao keras ate, ndeq naraq telilaq, ndeq naraq tetakut, bani doang. Nah. Araq gamaq tanaq lilaq lemanaq batur semeton jari. Araq gamaq tanaq takut semeton jari. Nie doang mele tetakut. Nie doang mele tepatiq. Nie doang mele tedengah. Kendeq bengaq, kendeq bingung, Ibu. Kembe, wah tepekeras ate ni siq setan. Sai sayaq nasehat, sai sayaq ben pengajian, ndeqn gemes, wah paran diriq paling ngetuq. Wah, pasang sabuk kan langsung. Oh, antaq mulai bebonjan ni, Bu. Jero mati noh dateng. Pas dateng, entun tering isin jemaah jauhan kitab di muri. Becat nani jam. Begigit doang, Ibu. Becat. Ya ketumbeng kan tilu kekerasan. Demen rapat mun tedemak belung kerambi. Nggih. Sebiniin beleq ni anu kocet. Araq ape? Araq ape? Ndin tao ngeraos. Araq ape? Araq ape? Solahan oleh bareh tu nanem bali tut ngeraos ape? Dak kamu masih ndeq toros mentang. Ah, demen dateng badan-badan mun tepetukul. Araq ape kena-kena one man nempelek tuan guru mule. Ane tempelek ke kadeh. Nah, ini cobaan. No, tuan guru tebani, Bapak. Apalagi pelungguh sami. Ane cobaan membani. Angkaq araq ape ngeraos solah-solah. No ube kemanak. Ane iye dengan nine lamun wah gedek angen, Bapak. Dengan nine ndin nemen tebing salaq angen. Sengaq dengan nine niki barang bengkok. Ie pun perlu tepelurus siq ite saq mame. Saq aran barang bengkok tepelurus, Bapak, melen tonyaq-onyaq, melen bilo-bilo angen te. Lamun yaq paksaan, polak. Nah, nggih. Jari dengan nine niki melen tebeng uni sesolah-solah. Ndeqn demen tebeng uni keras. Tetu ni, Bu? Sengaq ie demen barang keras. Tetu ni, Bu? Hai kene ndeq. Sai kene ndeq ilekak anu. Nah, jadi Rasulullah memanggil istrinya, "Ya Humairah." Ariq saq beaq jelamer. Lamun empuh bijen Rasulullah, "Ya qurrata ain." Eh, Fatimah dende buaq ate kembang mate enges seleh. Nah, ie pun pelungguh tiang, saq jari umat Nabi Muhammad temanikang tiboq. Lamun tempuh bijet. Nggih, solah-solah unin sugul. Sengaq uni leq inaq amaq niki sanget mandi eleq kanak. Lamun ndeq saduk coba dadar. Boyaq, lulun, napi-napi nah, nggih. Andeq naq beneq genang masih kocet, Ibu. Sekeq oloq ne leq gelas, nggih. Sesekean masih oloq ne leq dalem gelas isi-isi tanaq bareng-bareng. Nah, muq sekeq jaq baceang selawat, terus siram. Sesekeq jaq siram laguq sumpaq senaq anak. Nggih. Coba dadar anu, bandingang anak. Mbe solahan penewoqn samun sumpaq senaq dait samun bacang selawat uni sesolah-solah. Pasti ada perbedaan di dalam pertumbuhan. Niki lolon kayu. Mu apalagi manusia. Nah, ie ampun solah-solah onen lepas uni eleq bijen. Nggih. Ande naq nine bai dende enges seleh onen tibu. Timaq tolek-tolek. Timaq tolek-tolek. Lamun mame lalu, nune, gede, raden. Timaq mendol-mendol irus sana. Nyanu solah aran anak Siti Hadijah ijok. Siti Aminah imok. Mbe tanah ini solah perkembangan. Ya qurrata ain, eh denda anak Fatimah, buaq ate kembang mate, nyekem puase denda. Kuh, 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 manik Rasul. Ngutaq, ngutaq, ngutaq. Jagur kena kok kan si Rasulullah. Terpaksa ada sang ngutaq. Ngutaq, ngutaq. Wah, ngun ngutaq Siti Fatimah. Sogol jangan due bongkil bais mu benguq. Napi manik Rasul, Ibu? Ie isin batur memkakan baruq due bongkil. Jari araq sekata one teraos batur, due bongkil mut kaken isin batur. Mu apalagi jangke sejam, pire timbang mum tekak isin batur. Ie pun ndeq kanggo raos ba ompet dengan. Nah. Nggih. Ie ampun den kayun besumpah Allah Taala kance pelinggih tiang saq jari manusie, innahu kana zaluman. Ie demenan gaweq barang zalim. Mbe saq tebalaq tie teketungkulan. Mbe saq tesurut, ie tetabot males. Lamun naq ngaji jangke pajo lelaqan merebot bekuih. Mik jangke lapeq tempos. Bahase nuaq bisilaq, dawek, ngiring. Niki to kiring tuan guru. Aro leq bale betot endangan pade no kenen lain. Nggih, nden pade pahale tibu. Nggih? Mauq jaq mauq pahale, laguq ndeqn gugur kewajiban lalo lampaq nuntut. Ndeqn gugur. Lamun ngaji dateng mu dalam perengki, dalam bermuajahah, dalam satu halaqah, yam dedait teteq ndeq. Yam paham teq yam ndeq, yang penting hadir, lepas kewajiban te. Gugur kewajiban. Nggih, dendeq doang ya basen te inat lo ngaji. Wah, aku jani kini paham. Kendeq kena meniki, ndeq kanggo. Em paham, te ya mendeq, em ngerti, te mendeq basen tuan guru. Yang penting nyongok tokol leq majelis ilmu, gugur kewajiban saq tuntut, sengaq ndeqn sunat hukum dengan ngaji, Bu. Wah, wajib. Ande ndeqn araq pengajian tarang leq Semparu. Enggak enton araq to Lombok Timur. Wajib tabelok-kelok selapuq tajuk Lombok Timur lalu ngaji. Semparu ndeqn araq. Lombok Timur ndeqn araq. Enggak enton araq dengan alim tu Jakarta. Wajib pilih kanak kocek jangke dengan toaq ayat lalu belok-kelok juk Jakarta lalu tuntut ilmu senu. Jakarta ndeqn araq. Lombok Timur ndeqn araq. Semparu ndeqn araq. Enggak enton araq to Cina. Leq daerah dengan kafir. Araq sekeq dengan penter alim to Cina taoq laguq. Nabi manik Rasul, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntut ilmu seno. Boyaq ilmu seno, sekalipun to Cina taoq. Mu apa lagi yakin jaq ojok Cina? Anu leq santren doang dah kamu masih kesekat. Syukur siu eleq panitia. Remaja-remaja, nggih, jelateng untuk mengadakan kegiatan hari ulang tahun diisi dengan pengaji. Lamun remaja-remaja selain kadang-kadang joget mun tangkep. Kadang-kadang kecimol, kadang-kadang ngeband mun tangkep sin ulang tahun, tetapi syukur siu pelungguh tiang eleq panitia terutama pada remaja. Mari kita giatkan remaja-remaja. Mari kita dukung pelungguh tiang sebagai orang lingsir, dukung kegiatan remaja kalau ada kegiatan seperti ini. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Kembeqn Allah Taala bemanik ndeka perintah mengaji, ndeka suruh sembahyang, ndeka suruh puasa, kecuali berangkat dari hati yang tulus ikhlas. Nah. Tengaq-tengaq tentang tekoloq siq Allah Taala kata-kata mukhlisin. Tengaq tentang tekoloq, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddina hunafa." Terus di tengah-tengah ayat dia. Kembeqn Bapak Ibu, sengaq, nggih, kelas manusia leq Allah Taala saq paling tengaqan mukhlis. Kelas sekeq araq lime kelas tibu. Eleq neneq. Timaq paden tat tokol mangkin. Nggih, paden tat melinggih mangkin Bapak Ibu, laguq kelas teleq neneq lain-lain. Nah. Likulli syai'in, setiap sesuatu niki bedoe kelas. Jelo bedoe kelas. Bulan bedoe kelas. Nggih? Waktu bedoe kelas. Masjid bedoe kelas, manusia bedoe kelas. Timaq paden tam sebut kena masjid. Nggih? Ha, Masjid Istiqomah, Masjid Nurul Iman, Masjid Al Hidayah. Nggih? Taq paden tam sebut masjid, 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 masjid. Laguq napi manik Rasul, sai-sai sembahyang serekaat leq Masjidil Haram satu Mekah. Pade pahale kance dengan sembahyang 100.000 rakaat leq Masjid Semparu. Lamun sekalit sembahyang Zohor leq Masjidil Haram, maraq pahalen 400.000 rakaat leq masjid-masjid selain. Ha. Karena apa? Karena ini paling atas. Kelas masjid paling atas Masjidil Haram. Timaq paden tambah bendang, Ibu, kelas bendang em lain. Araq cap batu, araq cap posin, araq cap putri kembar, araq cap putri salju. Eh, mun apa lain bahasa? Nggih? Timaq paden tambah londong, Bapak, kelas londong em lain. Araq cap lontar, araq wadimor, araq atlas, araq BHS. Mangkin paden tetokol, kelas te leq Neneq lain, Ibu. Kelas sekeq, muslim. Kelas due, mukmin. Kelas telu, mukhlis. Kelas empat, muhsin. Kelas lime, muttaqin. Nah, ie ampun tekoloq siq Allah Taala kata mukhlisin baruq, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddina hunafa." Tengaq ten tekoloq, sengaq kelas manusie saq paling tengaq mukhlis. Apa itu mukhlis? Nggih, kelas telu. Sai teparan kelas sekeq, Bapak Ibu? Muslim. Nggih, kelas due mukmin. Lamun kene muslim, belum tentu mukmin. Laguq lamun kene mukmin, pasti muslim. Paham, Ibu? Paham? Lamun kene muslim, belum tentu jari dengan mukmin. Laguq lamun kene dengan mukmin, pasti, lamun kene Tuhan, belum tentu Allah. Tetapi lamun kene Allah, pasti tu, sengaq Tuhan ie lueq. Nggih? Tuhan Lata, Tuhan Uzza, uni dengan kafir, Tuhan Mana, uni dengan Kristen, Tuhan Ayah, Tuhan Anak, Tuhan Ibu, uni. Nggih? Lamun araq Tuhan Ayah, Tuhan Anak, Tuhan Ibu, kembe ndaraq Tuhan Mertua? Jadi lamun kene Tuhan belum tentu, laguq lamun kene Allah pasti tu. Paham, Ibu? Lamun kene Nabi belum tentu jari Rasul. Laguq lamun kene Rasul pasti jari no. Lamun kene gadis belum tentu perawan. Laguq lamun kene perawan pasti onyaq-onyaq batur bajang. Tiang waktu protes sekali. Waktu bing ceramah iliq 400 dedare. Nggih, kelas telu SMA, kelas telu aliyah, kelas telu SMK, se-Lombok Tengah. Nggih, kurang lebih kecen 400 dalam satu ruangan aula. Kalau gadis belum tentu dia perawan, unik, Ibu. Tetapi kalau perawan pasti gadis. Saq tokol-tokol juluq ngangkat tangan merotes. Saya tidak setuju ini. Tuan guru mengatakan kalau gadis belum tentu dia perawan, tetapi kalau perawan pasti gadis. Mau jawab apa nah? Yang tidak setuju ini berarti tidak perawan lagi. Kenapa? Menurut riset seorang dokter, bije-bije jarit saq kuliah leq Mataram mangkin, Ibu, saq sekolah dengan nine kuliah leq Mataram, saq masih perawan hanya 20 persen. Nggih? Dengan nine saq kuliah leq Mataram mangkin, saq masih perawan hanya 20 persen. Nah, 80 persen wangkan perawan mangkin, Ibu. Enggak masih perawan doang, kentoken doang. Nah. Ie empuk matur saq baruq. Nggih, lamun kene muslim belum tentu mukmin. Sambe dengan muslim, setiap dengan ucap due kalimah syahadat. Nah, ie ampun lamun dengan Islam, bareh suruq sembahyang. Dendeq suruq puase juluq. Lemaq wong selime enem taun entan Islam. Nggih. Yang penting pertama mengucap dua kalimah syahadat. Tame wah leq kelas sekeq aran muslim. Sambe mukmin. Setiap manusia mengucapkan dua kalimah syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah. Ha. Niki lueq ndeq tao taek tu kelas due, Ibu. Nerup jangken pelot kelas sekeq doang taoqn. Ndeq tao taek ojok kelas due. Nah. Nggih, ndeq tao taek. Jangken kiamat ndeq niniq taek ojok kelas due. Embe niki dengan-dengan saq penganak kepeng. Jangken pelot penganak kepeng ndeq tao taek ojok kelas due. Ndeq niniq taek ojok kelas due, kelas sekeq doang. Sengaq mukmin, sai niki mukmin? Setiap orang mengucapkan dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah. Penganak kepeng anu tebalaq siq Allah Taala, bahkan tetantang siq Neneq, aneh, coba boyaq Tuhan selainan siq aku, manik Allah. Boyaq tame irup selainan siq dunian kaku. Boyaq kekenan selainan siq rezekin kaku, manik Allah. Ele manusia, manusia penganak kepeng. Jadi jangken pelot nin tau taek juk kelas dua. Mampu lagi juk kelas telu. Lebih-lebih kelas empat, lebih-lebih kelas lima, jaoq dunia jangkit langit. Manusia penganak kepeng, ndeq naq tau taek juk kelas dua, apalagi naq juk kelas. Nah, niki, Bu. Nah, saq kedua baru mukmin. Setiap manusia gaweq perintah, mengucapkan dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, ini orang, baru kita taek juk kelas telu. Muhlis. Sai niki muhlis? Lueq dengan saq kesandek. Lueq dengan saq ndeq ini taek juk kelas telu, Ibu. Lueq dengan saq ngerebang. Mbe? Setiap manusia mengucapkan dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas. Nggih? Mangkin lueq ngaji ndeqne ikhlas. Mule baruq ndeqne lapang ngaji. Laguq lueq dengan ngelok julun leahan. Ndeqne semel teleq dengan ngelok julun leahan, payun sugul milu. Bukan muhlis. Ha. Nggih? Mule baruq ndeqne besedekah, lueq teleq batur besedekah, payun gaoq kantong, ndeqne semel siq dengan muri lueq besedekah, bukan naik ke kelas tiga, ndeqne tau taek juk kelas telu. Karena apa? Berangkat dari hati yang tulus ikhlas. Nah, yang pun paling tengaq tentu koloq siq Allah Taala. Nggih? Mukhlis. Apa itu? Orang-orang yang mengucapkan dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus, hati. Ha, ate. Aten pelungguh tiang, Bapak Ibu, paling tengaq tentu koloq siq Neneq. Pertame paling tengaqan. Kedue paling daleman. Ketelu paling lueq sin tejagaq. Saren aten pelungguh tiang. Nggih. Mbe ampun teparan paling dalem to, dalem tentu koloq aten. Lain lamun penenteng, Ibu, sengkita. Lamun ate to dalem, paling dalem. Paling tengaq, mu paling aman tentu koloq siq Neneq. Paling lueq sin tejagaq ate. Pertame tejagaq siq tendes. Kedue tejagaq siq cokor. Ketelu tejagaq siq betek kiri kanan. Keempat tejagaq siq tolang daeng kiri kanan. Niki ate, Ibu. Kembeqn paling lueq sin tejagaq, paling aman, paling solah, paling dalem? Sengaq enggaq-enggaq temelet isiq setan. Aten pelinggih tiang. Ibu, mangkin berembe-rembe kelueq emas. 10 karung bedoe emas, Ibu. Muq pegelanyat nilis leah. Araq segeran ndeqn kanggoq emas setan. Jadi apaan emas? Ndeqn kanggoq emas. Ande taq bedoe kepeng 10 karung, Bapak. Pegelanyat sangkur leq leah. 5 rupiah ndeqn bait siq setan. Nah. Maq setan niki ndeqn kanggoq kepeng, ndeqn kanggoq emas, intan, berlian, apa-apa yang ndeqn kanggoq. Ape mun melet? Ate. Ie ampun paling dalem, ton tekoloq siq Neneq. Paling aman, paling solah, ton paling lueq sin tejagaq ate. Sengaq enggaq-enggaq temelet siq setan aten pelungguh tiang. 24 jam. Setan niki selalu dan selalu. Sengaq wah ie sumpah, wah ie janji leq Allah Taala, "Ya Allah, syarat sebab Adam tiang tesugulang leq dalem surge. Untuk itu, ya Allah, yaq nunas araq lime macem." Ape minding setan, manik Allah? Pertame, ican kaji umur panjang, ya Allah. Nah, tekabulang siq Neneq, Ibu. Jadi setan ndeqn mati. Nini mati. Nini mati. Cuma kurus dait koce, dait mokoh. Lamun berhasil gode pelungguh tiang, pelik mokoh kuat. Lamun ndeq berhasil gode pelungguh tiang, kocet kurus maraq teri cotek. Nah, iye ampun laeq, Bapak Ibu, saran setan, nggih. Pertama, ican kaji umur panjang, tebing si neneq. Kedua, ya Allah, eleq mangkin jangke jelo kiamat, yaq bermusuhan kance anak Adam. Kance manusie, ye ampun bemanik Allah Taala dalam Al-Quran, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Dendeq ikuti langkah-langkah setan. Sengaq setan senu musuh saq nyate, manik Allah. Wah, ie janji ni bermusuhan. Saq ketelu, ya Allah, eleq mangkin jangke jelo kiamat, ican kaji yaq gode manusie. Adin lueq kance tame nerake. Tebing si neneq. Wau, yaq kebing gode manusie. Laguq aku yaq kebing nindi, manik Allah. Isin yaq tangkis godaan kamu, setan. Yaq kebing tameng. Yaq kebing nindi. Berembe-rembe tamaq goden, ndin yaq bau tegode, lamun bedoe indi saq teparan aran takwa. Takwa. Nah. Jari tekabulang doang si neneq, napi saq pengendeng setan. Demen enton Nabi Adam, nggih, teriq. Siti Hawa India tipe teriq. Saling pete, saling boyaq 100 taun, tepedait si neneq, eleq sopoq lendang aran Padang Aropah. Tedait si setan, oni to bale nani Adam. Pelot tenuni setan. Nden pendaq-pendaq, nden puas-puas setan yaq gode pelungguh tiang. Nden ini pendaq. Nden berhasil 2 taun, karing 5 taun. Nggih. Iye sebab pensugul Nabi Adam di dalam surga gara-gara raun setan. Malik leq dunie terayuq si setan. Ha, mbe entan terayuq, Ibu? Demen wah tetaon taoq gedeng Nabi Adam kance Siti Hawa. Nabi Adam lumbar, sugul boyaq makanan. Dateng setan. Ojok Siti Hawa, Hawa. Ak sodoq kembe anak ke seberaq uni. Sodoq kembe anak ke seberaq. Bareh nuli tibait. Wah, ndeq bani. Nuli tesiliq si semamek, ndeq wah belaku. Nah, ye ampun dengan nine, Ibu, apapun yang gawe, manik Rasul, wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine, harus becerite, harus bebaraq, sekecil apapun pegawean, adin tetaon si semame. Saq ndeq wah man mate. Kaye wah mate uni. Mbe ruen, Ibu? Hok paran masih bajang baru. Oh, nggih. Jari Siti Hawa nden bani, ndeq. Ndeq man ya uleq semame waktu dateng liti bait, ndeq man tetaon si semame. Akhir mele Siti Hawa. Tejagaq anak setan, bedengah Siti Hawa. Aran anak setan niki Khannas. Napi? Kho kadu niki. Khannas. Araq aran Khannas niki? Lamun araq salin no. Dendeq paran anak ketaran Khannas. Khannas niki aran anak jangke galing ndaraq setan nuriq bait anakan. Jangke asar ndaraq. Wah, takut Siti Hawa. Ian rebaq asar ndeq naraq. Jangke kecelem jelo dateng Nabi Adam. Yau. Sai pinanakmu dengah Ti Hawa? Anak setan. Kembeq mele lalo tejajahi si setan? Setan seno musuh. Dah sempat taq Siti Hawa. Mai, mun tebel, ndaq tebait Khannas niki. Mun tetoeq jari due. Si Nabi Adam bek langsung tetoeq jari due. Mun setoeq teketeh ojok korep. Setoeq teketeh ojok segare. Baruq dateng setan, mbe anak kekawe. Kesekatem dateng dasing. One seberaq one muat tetoeq siq Nabi Adam. Mbe ie nani penoeq nanu nani. Setoeq tu atas sorep, setoeq tu segare. Ya Khannas, irji. Eh, Khannas, anak tati, oleq, tulak. Dengan kudrat iradat Allah, kuase Neneq malik nganjeng tobengan. Lemaq aru Nabi Adam lumbar malik boyaq makanan, dateng setan. Nggih. Awak sodoq anak kekaring sekali. Ndeq ke. Uiq doang tesiliq siq Nabi Adam, sempat alokeq ke. Ndeq nani jaq tetu-tetu ning ke ni. Emat bejanji mai. Apun tetep bejanji. Akhir becat ngalah Siti Hawa. Nggih. Tesodoq malik Khannas. Jangke zohor ndaraq, asar ndaraq, jangke kecelem jelo ndaraq. Dateng Nabi Adam. Ya Allah, sai pianak ti mendengah Hawa. Anak setan. Uiq uwah balaq ndeq-ndeq mele teganggu, tejajah isiq setan. Kembeq mele malik. Mun tedemakang api, mun tesedut. Ah, sedut. Jangke kotong jari awuk-awuk. Awuk-awuk kan tepiaq jari rabok siq Nabi Adam. Dateng setan. Mbe anak kekawe, kesekatem dateng lah sing wateng sedut tetunuq. Wah, jari awuk-awuk konane anak. Mbe awuk-awuk kan meno. Wah, tepiaq jari rabok dan tesangkur macam lain. Ya Khannas, unin setan. Eh, Khannas, tulak. Oleq. Dengan kudrat iradat Allah, malik nyongok tobengan. Lemaq aru lumbar Nabi Adam malik. Dateng setan. Awak sodoq kembe anak karing sekali. Wah, ndeq nani jaq uiq tegetik ke aku siq semame. Gara-gara kamu aku siq tegetik siq semame. Nani jaq besumpah mai. Atau mai, ape meleq sebuten, aku beliang kalu aluq bareh. Yaq joqang kalu aluq. Demen tesebutang tejoqang kalu aluq, mu colok. Colok malik. Ye ampun dengan nine, becat bakat siq rayuan-rayuan setan. Kembeq ni, Bu, sengaq dengan nine tebeng akal araq sekeq. Lamun dengan mame 99. Angkaq lueq laloq. Ha, sengaq dengan nine tebeng napsu 99. Dengan mame araq sekeq. No. Lamun yaq lawan napsu, lawan napsu, napsu dengan nine 99, ite sekeq. Berembe-rembe kekuatan kaum. Ha, ye ampun tebeng akal ite. 99. Jari dengan mame lueq akal. Ndeq tebeng langan julu, muri langan boyaq. Nggih? Ndeq tebeng langan muri lempeng. Ye lueq akal dengan mame. Nggih? Ndeq, oh ni kadang-kadang solah uni li julun senine. Lalu tame aiq tu atau bangket julu uni kemalem, Ibu. Laguq to balin bebalu lalu midang. Ye lueq akal. Jari demen yaq tesemayaq kalu aluq Siti Hawa baruq mu colok. Malik kan bedengah. Jangke rebaq asar ndaraq. Jangke magrib dateng Nabi Adam. Hai, pianak mem dengah ti malik. Anak setan. Iye doang aran jari pegawean, aran naninya. Nggih. Mun demakan malik Khannas mun gorokan siq Nabi Adam. Mun gecekan, mun piaq jari bebalung. Mun kelaq langsung. Nggih. Sedandang beleq. Aran Nabi Adam ketinggalan kurang lebih 47 meter. Kegambaran 18 meter pade maraq Siti Hawa. Nggih. Ha. Ah, sedandang beleq jari ni, Bu. Demen wah masak bebalung niki mun bagi jari due. Setengah dandang Siti Hawa. Terpaksa akan. Setengah dandang Nabi Adam, nah ni jam penotem. Tangit bih dateng setan. Mbe anak kekawe? Sekatem dateng lasing. Payun hawa tegorok tepiaq jadi balung. Membe balung nano? Kaken setengah dandang aku, setengah panci Nabi Adam. Mun kikik setan. Nabi Adam, eleq laeq sama leq taluq tame jok dalem awak kemah. Nani jaq sampe no hangen neke. Te dalem awak kemah tao aku. Iye ampun bemanik Rasulullah, "Innallaha yuhibbul atas wa yakrahut tasauba." Endang niki, Ibu. Muntul dalam semangat. Innallaha, mula tui jati Allah, yuhibbul atas, demen, suke, neneq teleq cingakin panjak saq girang kebangsing. Demen neneq eleq panjak saq girang, wa yakrahut tasauba, laguq meriq Allah Taala cingakin panjak saq girang ngoam ngandut. Saq ngoam bukaq biwih ntan ngandut, Ibu. Nah, berembe-rembe ke ngandut tetibu lengget. Engkah be ngono. Lamun ndeq ini telengget, Ibu, nggih. Ngandut laluq te. Kanggo tengoam. Laguq tomboq gamaq ime tisiq biwih. Hah? Tomboq? Oh. Tomboq biwih tisiq ime. Fal yumsik biyadih, manik Rasul. Lamun ndeq iniq tetahan ngandut tetiki, Bu, kanggo tengoam, laguq tomboq gamaq biwih isiq, tomboq biwih tisiq sorban, tomboq biwih tisiq jilbab. Bu, ni tengaq tom tokol. Muq kiri kanan lueq dengan. Muq ngoam, oham. Pertame, ndeqn taon adat. Mule manusie ndeq taon adat. Ngoam leq dengan lueq, bukaq biwih, mare jebak bui ruen. Kedue, ndeqn wah lalo ngaji. Ketelu, setan bekopok. Keempat, wajib tame setan juk dalem awak, manik Rasul. Kelime, ambun embok nambun tai. Nah, lamun saq tomboq biwih siq ime jaq ndeqn berambu sogol, Ibu. Nah, sengaq napi? Wajib tame setan juk dalem, setiap manusie umat Nabi Muhammad lamun ngoam bukaq biwih, wajib, manik Rasul. Wajib tame setan juk dalem awak. Yan kembe tame juk dalem awak, yan boyaq, iye kesempatan setan boyaq ati. Sengaq 24 jam setan niki selalu dan selalu mengintai dan mengincar pelungguh tiang. Saq 24 jam, mbe-mbe ye telaiq, mbe-mbe ye taoq, selalu ikut setan. Sampe-sampe nyeken medaran. Nggih? Nyeken medaran masih tetunggu siq setan. Nah, terutame taun saq demen laloq ye tame becat, gampang tame setan juk dalem awak, nyeket saq mensari. Nyeket saq, sengaq lamun mensari, Bapak Ibu, saq due loang niki, nggih. Pertame, biwih, kedue, dubur atau loang bewit. Niki ngangaq. Lamun lep, nggih. Ha, lamun toaq lep niki kadang-kadang biwih ngangaq. Sendeqman yaq, napi, sendeqman yaq mensari, Bu. Sendeqman yaq lep, nggih. To taun momot julu setan leq lantak pelungguh tiang. Ha, leq langit-langit niki ye taun ngantih julu setan. Lamun tame mensari, to taun ngantih julu setan leq lantak, kata. Ya nanti pelungguh tiang saq sogol sopoq aran Royan. Royan. Lamun royan sugul berarti lepet mesari. Biwih ngangaq, loang buit ngangaq. Nggih? Nah, iye kesempatan setan tame jok dalem awak. Napi manik Rasul? Lamun tindoq kendeq maraq batik telepas. Ape artin? Baruq bedait kecegaleng. Maraq unin sampi tegorok unin embok. Nggih? Ha. Berembe-rembe kengandut, berembe-rembe kelelah, lamun mesari niki jaga awak juluq. Lambah awak juluq, napi siq telambah? Bace qul huwallahu ahad telu kali. Qul a'udzu birabbil falaq sekali. Qul a'udzu birabbin nas sekali. Petihe sekali. Surat Al-Baqarah sekali, alif lam mim sampai zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nggih? Ha. Setelah itu berembe-rembe kesakti tukang seher manik Rasul. Lamun araq mele yang nyeher, yang tulak ojok kepin malik. Berembe-rembe kesakti datu setan aran iblis, ndeqn tao tame jok dalem awak ketibu. Lamun tuah lambah ditisi ayat saq baruq. Nggih? Ha. Iye ampun tanjurang siq Rasulullah. Kendeq doang yaq jangke mesari ndeq dana perengki lambah awak. Sengaq iye kesempatan setan tame jok dalem, lamun wah tame jok dalem awak tian boyaq atin pelungguh tiang bapak ibu, yan piaq jari empat macem. Pire? Empat macem tanaq api aten ti setan. Pertame, yan piaq aten tejari sakit. Kedue, yan piaq aten jari mati. Ketelu, yan piaq aten tejari keras. Keempat, yan piaq aten tejari garut. Nah, niki pegawean setan. Nggih? Lamun wah tame jok dalem awak pelungguh tiang bapak bu, ibu, yan pun lamun nguap tumbuk biwih. Lamun mesari lambah awak kata. Iye ampun kadang-kadang pelungguh tiang becat bakat. Nggih, isiq godaan-godaan setan, sengaq napi kadang-kadang mesari maraq batik telepas. Ngoam berembe-rembe entan milik, kadang-kadang mun piaq jari jejoraqan batur bajang. Oh, ha, ha. Lueq kanak bajang saq piaq jari jejoraqan. Nah, mun piaq jari jejoraqan adi saq tekeleliq kadang-kadang. Nggih. Nah, pertame yan piaq ate jari sakit. Lamun wah sakit ate ibu, satu-satunya penyakit yang tidak ada obatnya dengan sakit. Penyakit apapun namanya mangkin ibu, wah araq manik Rasul. Apapun nama penyakit tepentun jok dunie niki lengkap dengan obat, nah araq obat, nah. Lengkap dengan obatnya, kecuali penyakit ati. Mu dengan penyakit ati niki anuq becat laloq dengan sakit ati. Nah, Amerika lima berobat ibu, dengan Amerika masih ndin tao, belum menemukan obat dengan sakit ati. Lamun saran leper, asma, diabet, apapun namanya, wah lengkap tejual di apotek ibu. Laguq lamun dengan sakit ati, jangke mangkin bahkan jangke jelo kiamat ndin araq obat. Nggih? Yen tanaq apeq aten pelungguh tiang siq setan sakit, lamun tuah sakit aten tibu ndin araq entan pekenaq batur. Nah. Lalu ngaji batur, wah, rue-ruen doang selalu ngaji tie. Nah. Nggih, sakit, ah? Teleq dengan bejilbab, piran mele jari ustazah ni nelaqan. Teleq dengan bekerudung, piran mele jari tuan seripu ni cocok kan. Mun aget bi teleq dengan bekerudung. Kembeq ni sakit, ah? Nah. Ibu? Dengan bekalung belueq, wah, paling-paling mas peken anak dia. Nemas peken, nemas toko, mas ke kembeq nite bantang sedoq, otak. Yang beliangan ndeq buah. Yang mbe ngeningaq ndeq, kembeq nite sakit baduk ketibu. Iye entan tape isi se. Dengan beli kulkas ni telih panas. Dengan beli mobil ni tame rumah sakit. Anu sakit ah? Perlu entoat. Nggih? Ape siq tawat lamun sakit atet bareh cerita. Saq kedue, yen piaq aten tejari mati. Yen piaq aten jari, napi manik Rasul, "Loe umat keli akhir zaman eraq awak kendoang irup, laguq aten mati." Awak kendoang irup, laguq aten, ternyata bener manik Rasul. Nggih? Leq akhir zaman niki mangkin loeq dengan-dengan saq mati aten. Mbe ruen contoh dengan saq mati aten, ndeq naraq entan melet turut-turut batur lalo ngaji. Meno entan dengan ngelok, lampaq ngaji. Nie jaq jaman betelosor bunyi TV leq sangkok kena. Nggih? Dendeq bengaq, dendeq bingung, Ibu. Lamun dengan ndeq mele hadir ngaji, kembe wah temate aten isiq setan. Sai-sai yang pesilaq angen tuan guru. Mbe-mbe lemaq pedatengang dengan alim ndeqn gemes dateng, kembe wah temate aten siq setan. Banian beceririt ngerokok, ele leleah, angen ndeq naraq. Ndeq naraq entan melet turut dengan gotong royong. Meno entan dengan gotong royong pembersihan ni jaq ngerep ento balen, kendeq bengaq. Wah temate aten, perlu tecas. Ndeqn HP doang perlu tecas, Ibu. Laguq ate pun perlu tecas. Lamun HP mangkin aji 60 jute ajine. Nggih? Laguq ecas no mati. Pulsa ndeq naraq. Yang tetelepon ndeq nini. Ite nelpon ndeq ba. Nah. Timaq jaq aji sejute, ajin HP enti, Bu. Laguq cas pul. Pulsa pul. Halo Tati, ape nyekam gaweq leq Malaysia? Ndeqn jangke 2 menit tejawab. Nyeke jojok kelapa sawit, Tina. Semparu Malaysia, pire ribu kilo. Laguq ndeqn jangke semenit medengah suare. Kenapa? Cas pul. Nggih, pulsa pul. Begitu juga dengan aten pelungguh tiang, Bapak Ibu. Berembe-rembe tame tenasehat. Sai-sai beng pengajian, ndeqn mele dateng kembe. Wah temate aten isiq setan. Perlu ente? Ape siq tecas bareh cerita. Saq ketelu. Yen piaq aten tejari keras. Yen piaq aten jari keras. Lamun wah keras aten, carane wah tau tie senu tau keras ate nuni. Nggih? Tau keras ate, ndeq naraq telilaq, ndeq naraq tetakut, tabani doang. Ha. Araq gamaq tanaq lilaq lemanaq batur semeton jari. Araq gamaq tanaq takut semeton jari. Nie doang mele tetakut. Nie doang mele tepati. Nie doang mele tedengah. Kendeq bengaq, kendeq bingung, Ibu. Kembe, wah tepekeras ate ni siq setan. Sai-sai nasehat, sai-sai ben pengajian, ndeqn gemes, wah paran diriq paling ngetuk. Paran diriq paling penter, wah tepekeras aten siq setan, kendeq bengaq, kendeq bingung. Perlu tepelemes. Ape siq tepelemes? Bareh kebaraq. Saq keempat, nyusu julu sekediq. Saq keempat, yen piaq aten tejari Garut. Jari ko, lamun wah kotor aten pelungguh tiang, Bapak Ibu, ndeq naraq ndeq bani gaweq. Selapuq mut remehang hukum-hukum Allah. Kadang-kadang